Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bagas Trinadi Aprilanto. Saya akan mengidentifikasi masalah sensor yang ada pada mesin EV menggunakan scan tool. Saya perkenalkan alatnya, ini DCL, yaitu data connector link, yang akan dihubungkan pada VGA yang ada di sini. Jika ada suara tin ini berarti itu sudah terhubung. Kita nyalakan kontak on-nya. Ternyata di sini lampunya mati, berarti ada masalah pada kabel-kabelnya. Mari kita lihat. Ternyata ini kabel ininya lepas. Saat ini akan nyala lagi. Nah, sekarang kita buka aplikasi X431 Pro. Caranya tekan aplikasinya. Tunggu ini selesai. Kita pilih lokal diagnos ASEAN karena kita ada di Asia. Kita pilih Daihatsu. Kita pilih oke. Ada suara ini berarti Bluetooth-nya sudah terkonek. Dan kita di sini pilih Terios Kit. Kita pilih 10-7 EFDET. Kita pilih all system. Dan teman saya akan mencabut salah satu sensor yang tidak akan diketahui saya. Ini kameranya lihat ke saya. Di sini saya akan memperkenalkan. Di sini teman saya akan mencabut salah satu sensor yang tidak diketahui oleh saya. Apakah sudah? Sudah belum? Sudah belum? Sudah belum? Udah? Sudah belum? Karena teman saya lama, sekarang saya akan diam. Sudah? Ternyata teman saya belum selesai juga mencabut sensornya. Sudah. Teman saya sekarang sudah mencabut salah satu sensornya. Kita pilih EV. Tunggu ya, nunggu ini masuk informasinya. Kita lihat read fault code sedang membaca, dan yang di ini ada MAPS, intake manifold pressure discar, ada IAT, dan ada upstream O2. Sekarang kita sudah mengetahui sensor-sensor apa yang dicabut. Kita pasang sensornya. Oh, ini dia sensor yang dilepas. Teman saya jago ya. Kita pasang dulu. Terus kita ke ini yang di map. Kita masukin. Nah, sudah masuk. Terus kita masukin. Satu lagi, lihat. Ini kendor, dia bisa mengelabui sayanya. Padahal ini terlepas, guys, tuh. Kita pasang. Hup. Hup, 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 hup. Kita back, man. Back. Kita hapus fault memory. Masuk, Michael. Fault memory kita baca lagi masalah yang ada pada mobil ini. Sudah tidak ini. Sekarang kita beralih ke actuation test. Ada ISC step motor. Ini mesin harus dinyalakan dulu ya, guys. Kita pilih without monitoring, kita pencet, kita ini. Ini fungsinya untuk menaikkan RPM pada mobil. Kita pencet back, akan kembali semula. Sekarang kita ISC rotary. Without monitoring, kita ini pencet, tambah. Ini bakal seperti ngegas sendiri 50%. Tuh bisa dengar, kita back lagi. Mungkin HP-nya ini rada lemot. Sekarang full pump. Without motoring, full pumpnya dalam keadaan mati. Kita nyalakan. Di sini sensor full pumpnya nyala ya. Sekarang kita matikan melalui ini. Tidak ada suara lagi. Hebat kan HP ini? Kita back. Terus kita radiator. Radiator without monitoring, radiator fan kita nyalakan. Kipas akan menyala. Kita matikan lagi ya. Kita matikan. Pencet back ya, guys, tuh back kita pencet. Sekarang kita T terminal, pencet without monitoring. Ini T terminalnya akan saya nyalakan. Di sini lampu mil akan menyala. Apakah itu mil?
MIL adalah malfunction indicator lamp, yaitu seperti lambang cek engine gitu. Kita matikan lagi lampunya, pencet ini. Dan lampu tidak menyala lagi. Hebat. Terus di sini saya sepertinya sudah selesai menjelaskan karena saya tidak tahu lagi apa yang harus dijelaskan. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.